Geudeungoe bak dakwah. Jadi geupeugah lé tukang dakwah nyan bahwa watée ka maté, roh ngon jasad hana meutumpôi, hana geupuwoe lé sampoe uroe kiamat. Hana peusapat. Roh jasad cit nyang na huköm salah. Ha, nyoe muka nyang habéh lagak. Jadi, Abu, sebatas teuh, antara roh ngon jasad watée di alam kubur, alam barzakh. Nyoe asal nilai. Asal. Watée na Nabi Adam bunoe, ubena bijéh manusia nyang akan treun lam bumoe nyang teungoh lahé, geupasoe lam rumoh Nabiullah Adam. Nyan bak uroe nyan, ubena nyang geutanyoe nyang akan duek lam bumoe nyoe, Wa idh akhadha rabbuka min zuhurihim. Geucok na grueng Nabiullah Adam geupeudeb lagée udeb sinyoe. Dia nyan lam beurakal peue. Wa asyhadahum ala anfusihim. Geutanyong lé Allah. Geupeusaksi, peugah, "Alastu birabbikum, hai hamba Lôn? Takui Lôn Po teuh?" Qalu, "Bala syahidna." Kamoe akui, ya Allah, Droeneuh Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh. Dan jadi geutanyoe ngon Allah. Jadi baru lé Allah Taala geujanji ngon nyoe, "Wallazina amanu," soe nyang gata taat lôn bi syeuruga, soe nyang gata maksiet lôn bi neuraka. Janji nyan lam Hajarul Aswad. Watée trok u mahsyar, surat amalan geutanyoe leupo takalon dan leupo ingatan ubena. Walaupun jinoe ka tuwoe teuh. Lheueh nyan, nyang tameujanji nyan, buka Hajarul Aswad takalon. Takheun, an takheun lé umat nyan, "Inna kunna an haza ghafilin." Ya. Di dalam tanggung jawab dia. Di dalam tanggung jawab. Encing dia jawab, dah. Yang bukan dua, bukan belum. Bukan belum, ya, belum. Semua kilau, kilau. Ni belum cing dia, asal dah belum. Hah? Nyang keu jih hana kisah, kan, kalau ureueng tinggai jasad, jasad nyan keu kenderaan. Tajak inoe Kuala Simpang, tanyoe ateueh Honda, tanyoe nyang Honda. Kon. Kon. Taék moto, tanyoe nyang moto. Kon. Meunyoe na tujoh boh anggota nyang lahé nyoe, nyan kenderaan bagi roh, nyang droe tasi roh. Nah, nyang nyoe kenderaan boh inoe tajak u Peneng. Taék na feri di Belawang. Feri tinggai lam ie nyoe, trok udeb bak tinggai lam ie. Na watée trok Peneng tajak ba feri nyoe? Hana. Nyang keu meunan, nyang kheun roh, geupeukawen roh ngon jasad bak umu 120 uroe. Nyoe nyang tuboh nyoe roh, atau jasad, nyan keuh nyang geupeubrok. Nyang woe keudeh, meunyoe tanyoe sanggob talaksanakan lagée janji nyang ka teujanji bunoe, dalam nyang ka lagée tuboh lam dunia tuboh Nur Muhammad nyang lagée nyan, nyang ka dum lam bunoe meunyoe lé. Meunyoe hana tatôb hak deurajat manusia nyang ka geuban, hana pilih manusia. Jadi, meunyoe nyan, takalon lom. Lam surat Yasin. Watée meuutus utusan lé Allah, Allah Musa dua droe utusan, nyan dikira ureuëng nyang lhée. Mandum jih, deungon jih nyan, Ureueng lhèe nyan, Teungku Habib Najjar nyang awai pemerintahan ureueng lhèe bunoe. Nyan, hai kaum, ittabi'u man la yas'alukum ajran, ikut ya Rasul Nabi Musa. Hana lagèe untuk bangai, tapatéh, lapado, tapatéh untuk. Hana penting. Nyang meuteunong peugah lé Allah, nyang penting, nyang penting. Meunurot nyang na. Di boh nyan. Watèe boh nyan, jenazah nyang inan penting. Tapi nyang geupeugah lé Allah, "Qila udkhulil jannata, qala ya laita qaumi ya'lamun." Nyang teukeuleuh penuh dengan dia. Tapi, geupeugah lé Allah, roh Habib Najjar, itu dia. "Qila udkhulil jannah," silakan masuk syurga. Meupeugah keu Habib Najjar, Imam Najjar, "Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin." Kita ureueng bak zakat di pun di dunia lu. Padahai dengan kau nyak tidak lu dalam syurga. Kau mulia lu, mulia ya Allah. Bak dia di dunia lu, hidup main konyol dalam syurga. Mula takalon tuboh lahé, kau jadi hidup. Tuboh nyang geupeutuwé ngon nyawa, tuboh nyan nyang brôk. Lagèe taék ngon geutanyoe tajak u Peneng, taék feri, geutanyoe nyang feri. Taék geupeuleueh geutanyoe lam rumoh, geubi keundaraan tujoh boh anggota. Ka sép pakat, peubuet lam tanoh, karena asai di tanoh, peubuet lam tanoh. Nyang jadi ngon Allah nyan keudroe. Trok bak nyang geuyue Allah Habib Najjar, nyan keudroe dan lé kendaraan, tuboh nyoe kendaraan keudroe. Tapi bila geutanyoe taat, kembali nyang asli lagèe ka geubri lam bumoe nyang cukup indah. Dan nyan hai padeh, hai padeh lima kali bila geutanyoe ka taseumayang dan Allah, meunyoe lengkap dikit, dikit maka ia datang dulu. Nah, jadi meunyoe nyang brôk, cukup. Nyang cukup nyoe dari asai di tanoh, tinggai lam tanoh. Dan nyang penting meunyoe feri nyang lam ié, tinggai di lam ié. Geutanyoe baru taék feri, karena nyang nyoe, dia selesai, ék feri asai. Geutanyoe taduek lam donya geubri keundaraan tujoh boh anggota nyan. Nyang droe asli, nyang keu nyawa. Ya, nyang keudua, ubak nyawa nyoe, nyoe tuboh nyoe ka brôk. Tapi geubri laén nyang hana brôk, bukan abadan abadin. Bila geutanyoe taat, lagèe saat nyoe ék tatrok hak seumayang, bak geutanyoe hak seumayang, ék trok hak seumayang. Ka jeuet lam manusia. Ka ék tatrok hak seumayang. Ka jeuet kubur. Ya, hana jauh dari neraka. Karena abu neraka nyoe, amalan geutanyoe nyang han takeureuja lagèe kayu, nyang ka tajak kampung.